Hello everybody and welcome to our lesson. Today we will check on vocabulary for feelings and emotions. Okay, so let's start. Here we have some vocabulary about feelings and emotions. I will tell the pronunciation in English and the meaning in Spanish. Follow me. Angry, enojado. Bored, aburrido. Confused, confundido. Embarrassed, avergonzado. Excited, emocionado. Happy, feliz. Nervous, nervioso. Proud, orgulloso. Sad, triste. Scared, asustado. Sick, enfermo. Silly, tonto. Surprised, sorprendido. Suspicious, con dudas. Tired, cansado. Repite este vocabulario y grábalo para que puedas mejorar tu pronunciación. That's all for today. Bye bye.